Orami labalai batu sangkarami manjalang pukul duo. O sanang dusana namandanga masuk ke kaset nan katigo. Ona urang dari Selido ke Pasaju pagi hari masuk ke kaset nang katigo kok lai kesanang dalam hatinya. Yo anta karantai anta tidak anta kabamban mudo budo anta kasampai anta indah namparalu batamu mukonye. Wana urang di Sungai Tarap pulang menjalang kedua paya manggoso tukarabab onan singidi ngecetak orang lain puluh. Onan dem bilang yo tadi mula kini si Jaidin. Rupanya kini masuk itu windak kaki tolerantang panjang bana tumpak dek buyuang si Jaidin sekolah doktor di Batam. Abi bulan baganti tahun tiok tahun nindak nanti nggak tamat kaninyo basi kolah. Oh ijazah sudah diterima tanda tamat yola dapet kinilah dapet pangkek doktor nyai. Olala dapet pangkek doktor seorang banamo doktor Abdul Munaf seorang banamo doktor Jaidin. Dicabui lot sorang-sorang de untung teka dialah memang Tuhanku kayo sungguh munaf taopor ke Palembang karajo di rumah sakit kota Palembang Jaidin taopor pi ke Padang karajo di rumah sakit ganti yang kota Padang. Ba itu Yobana nyolai tentukan pulang ke kampung sorang-sorang munah balik ke Palembang Jaidin ke kota Padang. Kadang bilang dokter Jaidin awak rancak bepangkek dokter batang bagagah lah dipandangi betambah rancak Kang bujangko naik kapal dari Tanjung Pariu menuju ke Taluk Bayu coy itu benar nanyolai. Nandem bilang sama itu tinggal kota lerang Batawi oka tinggal Tanjung Pariu kapal menuju le Taluk Bayu mengalu juga sadang duduk di ganggam bunga kok nyolayu. Nandem bilang kapal nanggadang lapen dari perbatasan diopor sekali lari kapal banda bebanda Silawitan Mangguluang lekasudi jaluan buni menyasar di pembare bagenggong kembuni tali anak barab bapak kembuni tali sawai dari yang mandari yang tali alui
Baitu lekapa dilawitan marapek di taluk bayu sawa jatuh pandarek laki turun pasisi kapananggang adang si buyang Jaidin turun pulau Oh dibilang Cando Jaidin di jinjang koper turun apa dicali oto tadoh kironyo bendinyo nanado bakato ke kusi bendi opak kusi tolong antakan ambo ke kampung Jawa dalam lapak kusi Oh menjawab lasinan yo kusi bendi kalau dari siko ke kampung Jawa dalam sasuku le upah ndak kurang menjawab Dr. Jaidin mangadi etong soal upah kok le namu apa mantakan suku bana waden membayinya Korun yang sudah kato selesai naik kate bendi kopor telatak nandi mungku kudo nak rasul larikan dan bilang Cando kudo kini ndak dirantang panjang bana ketinggal Cando tanduk bayu inyo menuju kampung Jawa dalam Bimalowati letak karusu raso indak di tanahnya lemah alun Cando di kudo lakak balakak bunyi tapak tingkah batingkah bunyi lonceng kudo lai kancang lole nanta tompang nomor 2 dipacu darab itu bana kudo le nanta tompang dek lamo lambek tengah jalan tiba di kampung Jawa dalam Oh dicali rumah mandekini disiko koma pak kusiai les dielo kudo taga dicali rumah mandekan 2 rumah batutui masuk itu mae bakato ke urang sabala rumah Onde uni nompang batanyo ni badan ambu di mano apa Ibrahimku sarato mande nan saripah menjawab urang sabala rumah onde nae dangakan mola kalau oh apa ko kaditanyo nanapa lajatu pensiun Inyola pindah ke rumahnya di Simpang Aru nomor rumahnya 25 Osinan bakato nyolai tarimo kasih ni banyak-banyak Oh ambo kepulang nyoda olu cari rumah mande kini nyoba kato ke kusi bendi opak kusi edang akan mola pindah mande ambo ke Simpang Aru tolong antakan ke Simpang Aru mandang ale kato rupui